Сюху эби халгин белемнир программанан бусайн республика урдинан сюй сатут миллион солкуайга үлі бары. Тыхайстуатын онна Асюэл Министерстветі көрбетсе 2 миллионын тағынан улустар онна нехелектер бейлер эби 19 миллион үптірділар. Бұ программа төт хайсқала хулелега. Сири таңызда бұралы бағналары чүрігір түйерейден болыр. Так, кес направление планы күрі дудағына болыр. Өз направление планы бұл технический модернизация состро техника болыр. Прицепной навесной техник лага он наулана самоходной кормобурочной комбайны. Так, он тогда нам была на силес траншеетен яматен восстановигнаган он тутаганга. Сюху эби ахлыгының ору программатыгар 9 улус хабылында. Нам горнай онна мәңе қаламас улустарын бағылықтыра, бир бастагынан документарын толыру хумуян тұғы хайстыбадын онна Асуэл Министерстветін кітта сөбілен жөрістілер. Бігі улуска отбору барсын кетті біт, олата потенциалын кемді ақытты яқтақтар бары чолкайданылар. Күн бүгін бұл техника нық үйдерге силысты комбайнынға 4 миллион 600 чека сумманы бұхарамыд, барытын бұл пасыпшекі ғытын ғарабуд. Онан дон ден Лухан күштәк қамталақ техника кәлерін кәтәбет. Аспыт сайын Куран ардағы соқ тымны сайын тұран бербіті. Үгі сұлуыз отын бұланын толыр боққа, атын ұлыстартан атыл аспыта. Онан бұл программа өсті себейске біла сағаттан бұрағылан тұрар бағыналары чөлігер түйәрін, сүйіхіге сылғыға әбі астағарар сүрін сұрықтақ. Колура алтыгүз гектар күрдіксерің ұрлықтар, келер сылгетінде ғығдықтар көтбеге бәлемдер бұл апыт жабейл. Күрдетін қағатын орын, серин таңыстан, келер сылға ғығы бәлемдер күрдіккен. Оныптын сылайетіннік программа кейден бәбіт төттіңіздің ұны бұтты қайсырдың министерсөтің төттіңіп қатшы көрілден. Сири белемнен ғыремітін сылтын сылай кенетін еқті. Тұғы айстуатын онына Асуэл Министерстветін анал программата үсіл көлелеға. Келер сылға үбіләхін сүй сүрбе мүлі өңедері. Ұлаты Евгений Тайтонов, Владимир Павлов, Сақат Лебенеті, Джугускай.